Umugambi wo guhanahana amakuru ushikana ku iterambere washizweho n'ubushikiranganji bwo gutumatumanako amakuru ukaba wemejwe n'inama nshikiranganji mu mwaka wa 2020. Ubushikiranganji bwo kumenyesha amakuru, ubuhinga bwa none n'ibinyamakuru bukaba bwaciye bushiraho imigwi mu makomine y'abajeje gutumatumanako amakuru ashikana ku iterambere rirama, aribo bariko baronswa inyigisho ku kamaro n'ubuhinga mu byo gutumatumanako amakuru. Yakira abashitsi, umuhanuzi wa buramatari ajejwe ivy'ubutunzi Diane Manirakiza yashimiye ubushikiranganji bwo kumenyesha amakuru kubona bwiyumviriye gutunganiriza izo nyigisho mu ntara ya Ngozi. Akaba yamenyesheje ko umwenegihugu wese afise uruhara mu iterambere mu gutanga amakuru yaho aherereye, gutyo hakaboneka impinduka. Mu nyigisho rero zatanzwe n'umufasha nyigisho Esperance Nijembazi kubijanye no gutanga amakuru gushikana ku iterambere rirama n'akamaro ko gutanga amakuru, yamenyesheje ko umwenegihugu na cyane abo batowe bafise uruhara rudasanzwe mu gushira mu ngiro umugambi w'igihugu w'iterambere biciye muri uwo mugambi wo kumenyesha amakuru. Ngo bategerezwa rero guhimiriza abenegihugu kugira ngo habe impinduka mu vy'iterambere. Bakaba bagumye baganira ku bijanye no gutanga ubutumwa n'ubuhinga bakoresha kugira ngo bashike kwihangiro. Mu ijambo ry'umwunganirizi w'umushikiranganji ari nawe yuguruye urwo ruganda, Thierry Kitamoya, akaba yamenyesheje ko uguhanahana amakuru bituma abenegihugu bamenya imigambi y'iterambere, bakamenya ibikenewe, gutyo umwe wese akamenya ivyo ajejwe gukora. Ngo muri urwo rugamba rero ikiganiro kidakumira akaba arico gikenewe, gutyo hakaba uguhanahana amakuru kuva hejuru gushika hasi tugashika ku iterambere. Mumenya ko abo baronkejwe izo nyigisho arabo mu ntara zo mu buraruko harimwo na Cankuzo, zikazorangira kuri uyu wa kabiri.